Salut les Lillois, c'est Joe Bamba. Je vais répondre à toutes vos questions. C'est parti. Mon pire surnom, Coca-Cola. Ouais, parce que j'ai un mélange, c'est une potion que j'utilise. J'aime bien manger le Coca-Cola avec du gingembre. Ça me donne beaucoup d'énergie et c'est pour ça que je cours beaucoup sur le terrain. Champion de France, hein. Inoubliable. Ça restera gravé toute ma vie. Pareil, le fait d'avoir remporté ce trophée, d'avoir vu tous ces supporters autour du bus, c'était vraiment fantastique et pourquoi pas refaire avec d'autres titres. Ma pire coupe des cheveux, la boule à zéro. J'avais tout rasé parce que je sais pas, j'en avais marre. J'ai oublié comment ça s'appelle. Le meilleur spot dans le parc de la Citadelle. Et c'est un bon endroit pour se balader. Avec mon frère. Mon frère m'a mis un 3-0. Chez nous, quand on met 3-0, après on refait le match, on coupe le match. 3-0, ça fait mal. La meilleure excuse. Et j'avoue, je suis en famille. Je suis en famille, j'ai un repas de famille, donc ça passe tout parfait. Le meilleur plat, c'est un plat de chez moi. C'est la loco. C'est un bon plat, c'est des bananes frites. Et franchement, c'est good. Pas de miel, les gens ils disent toujours que c'est bizarre, mais je kiffe le miel je le mets dans tout. La meilleure recette, poulet au lit. Là, si tu cuisines ça, là, tu dors direct après. T'es rassasié, tu dors, t'es bien. Pire chanson, j'en ai pas en tête. Hein. J'en ai pas en tête. La meilleure chanson avant un match. Moi, j'ai un chanteur que j'aime bien, Pop Smoke. On sait que je l'adore. Il y a une musique qui chante, elle s'appelle Hello. Hello, I'm the king of New York, mellow. Black hair by the Regis Apollo. Très bonne musique. Non, mon pire date. Non, j'en ai pas. Je suis célibataire, je suis bien comme ça. Pas mal, que j'ai en tête chez le Ronaldo, la Juventus. Camara, oh, et le pied d'œuvre. La volée là, ouais, top. Pour moi, Jordi Ronaldinho, c'est un joueur talentueux qui donne du plaisir aux gens, et c'est un joueur que j'apprécie, ouais, Ronaldinho, je dirais. Mon pire voyage, je suis allé à Marbella en famille, tranquille, et là-bas j'ai attrapé le Covid, je suis allé une semaine dans le vide. Le pire chanteur, Rémi, je dirais. Puis au ping-pong, Rémi aussi, hein. Non, Lenny Yoro. Là, il joue contre Rémi, non, il a pris son tarif. C'est bon, on est tout bon.